Bagian kedua. Rapot niaka binatang siopat-pat. Ia sian na saragam ni binatang siopat-pat gopuldo dido akan na tua-tua raja ni sudena. Dongi di nasada ari magpungu manasa binatang siopat-pati. Lau may nasida manopot gopul sahata manasida madok ia umbai na rohami na posomon ale raja nami na dong dohu aluhon hami nina nasida. Ba ahau roha nina gopuli tungi di pajok nasida mahata nasida sengonon ia hami raja nami dada na hia sonang roha nami ai sai patagam-tagam habiaran do hami sudena pajaga-jaga babiat nunga godang sian hami disoroi babiadi gogo mangalangi do di bail pasuda hami atik pesuadong niau utang dosa ni hami ontu ibana ai sai na patotito do rohani hami do rohani hami on luhutna tung biya ton do hami tok sai momak do mata nami mamereng-mereng mana ibat ai mamereng-mereng ibana ai pesa di hari ro manoro hami ala ni biar nami tok ale raja nami dada na hiat tutu hami majapal mangaton si panganon nami ai somaha tu nunga topu ibana ro na manggomak kami kabeso binoto saban lau mapurus tinodong naso dalan niakat naso sikyakaton sipatado adong sian hami na tipulpat na dohot na mate magulang ida male raja nami niang ni hami on saluhut na ba tung naso taktaon hami bei umbai nago hami mangalu tu rajai otpe ale raja nami ba dia ma asini roham di hami nina nasida tungi didok gopulima mangalusin nasida nasa uhum doi tutu di baini dengan mahita magpungu muse di joloku di hari pawapatna unang surya hita godisi asasinuan disi patik nauli adat na denggan manang ise naso olo gotu popatihani si paduhun mai tu naso hasia ima diingot be ninna dungi disuruh gopulima na posona ting tu saluhut binatang di dogma manang ise naso go di hari pawapatna tujolo ni raja gopul magutang maibana bainon jadi gobe ma tutu sude aka binatangi tupu ma disi hogbo hoda lobu ursa aili babi bodat dohot aka nasing goma dohot babiat domu ma nasida morapo di nasadari ia dongpungun nasida saluhutna manukun ma bodat ninna ma ba nunga domu hita dison ale raja nami dia do alana umbai na jawon hami ahama na tadomuhon dia ma na tarapoton ima hataku dirajai dungi dia lusi gopul mahata nai ninnama oloda alusan mahata mi tutu ia ubai na jino ramu sudena asaria go tu rapoton odo na pajongjong patik do hita dungi makuling muse mabudati di dokma bamo loima hape raja nami umbai na jino gajai hami banunga ulino ni olpe badia ma patihi di pabua gajaima asa dibegi aka mata juara na togopon ima dia lusi gajai ninna holo yang goi nina gopul bege hamu masa upabua naso jadi behita masih aguan olak ni ontu gijang naso jadi masih latihan naso jadi masih soroan naso jadi masih bunuan asa sonang be mangalului panganon na dohot mangulau na asa momohan ita sudena unang adong be namok niang songon nasai laun ima diingot be anang ise na mangalau si dipatihi batung na ikon dok do uhum bahenon tisi ninna moloboti raja nami ba dada pola tuhamit na togoponi dohononmu ninna bodati tu babiat madok a ido si baen na jahat tuhamion dada
na dia iba kami don dipapangani so bolas kami majua. So dian yan hutang so pagbadan tu ibana habe pangatu do ibana tongari pangaritak tongabongin gajang ini saitna do dibain tajom ni sisiliranda do pangasaon bukjuni rohaniba lau tu balian mangaluli panganoniba habe naung dibajo do iba asebuoton na panganonna ima ubain hudok aleka janami tu babiati madok ai apala ima pok jahat ninna dungi didok ko pulima tu babiat atehe babiat olo doho tu patik na dingganon ia olo ho takas mapa buah hatam ninna ba olo doau tu patik na dinggan alega janami ai dada tak jua huhut bat tabi torop ninna babiati mangalusi dungi di palat go pulima patihi tu sude nasida namorapoti hutma nasida matdok denggan jadi didok go pulima muse ia pati ho nale situan nat dogup ikon mogojahan do baenon asa hot jala togu asa ikon manolon bedo disi pabua na manguduk di patihi naso jadi osionna ia dong na mangubah disi ganai mapagobo ibana aku ni hukum sidabuon masai borat paluon magogdang asa pungu hita mangagopak pa ngosei babiat mau balang lau mangagui ninna dungi makuring mamuse bulat ninna ma morikon manolon ma nimu aleka janami dinggan mai tutu asahot patihi ale on ma do honoku de banari tutu do nian na tinaba ni takke boi do pe baktunas aleanggo na tinaba ni gana dang dapat maktunas ala yatik pesongoni anggo gana tu babiat ikon asing do baenon ai dada dia biari ipunu soboa rohani i nang somoranak ai nunga mu babakko ni matuas sopiga dang dilalai naung hona sapata ibana asa ikon asing do baenon gana tu babiat ai golan hamatian do hina biaran i arai hamiot pe tutu ikon manolon do hobbak tu biaran nabe dinna dung di bege babiati hata ni buat tadi murut maibana ninna ma au go ajia mubain uban sai gumogo hatam tuau molodung tuau sai nasumogo do ram pito godang do hatam alai dina bodati mangalusi hata nai nonga ubo to da mutuau ai sai holatai mangalang do tai ni roham do pakau di nunganai ngau nuaing maalangon mu dongi didok babiati mamuse molodung sinuan nian na dinggan bana denggan magotilon ia nunga dipuka kajata patik na dinggan manok naso jadi behita mogbadai bana denggan mai ima tangot be ninna dongi didok bodati ma gopul jumolo ma babiati patolon alira janami ai ido pok jahat si buat naso pok salah siago naso mokpipot asal maunang olo imo jahat itu joloanon dunga sonang kami manaposomon na ninna di patolon go pulima atong nasida sude hobak tuna hinabiaran nabe jumolo mabiat di patolon didok matusi ale babiat saya tinggangon ni punggu maho buat atau ni godung manang dapat lobu-lobu go di pinopang musogot molo mangose ho di padani ninna songoni kajanami nina babiati mangoloi dongi di patolon muse ma aili didok matusi sebuah tu ni godung maho turau ni basir ni halak manang buat atau ni suga butik na go di pinopang musogot molo mangose ho di padani ninna songoni kajanami nina aidi mangoloi di patolon muse mausa saya buat ni gurung maho saya dapat jari ni halak manampat topon di deba go di pinopangmu molo mangubah ho di padani nina songoni kajanami nina uksai mangoloi di patolon ma muse lobu saya mati bunungon maho molo mati magulang lapau ni panako go di pinopangmu molo mangose di padani ninna songoni kajanami nina mangoloi di patolon ma muse hobo sai mate bodion maho
mate madabu, mate pangulu balangon, go di penopangmu molo mangosyo di padani, dinna songoni raja nami nina hogboi mangoloi, di patolon ma musibabi, say mate rianan maho, manang mate mangasak, manang buaton di panako, go di pinopangmu, molo manopas ho di patiki, ninna songoni raja nami nina babiati mangoloi, nina babi mangoloi, di patolon ma muse dohot bodat, di doggo pulima tusi, saya dapat kayong nide ba maho, manang mate madabu, go di pinopangmu, ngolo osian mu padan, pati na dinggani ninna, pasongoni raja nami, asal masonang ngau nina bodati mangoloi. Dungi dilatih go pulima patoloton sude, akka binatangi, saya baktu akka sihabiakan nabe ma, dibayen gana tu akai, danga dong atong na majua luhut do mangoloi, ya dong sidung go puli na patoloto ni makuling muse ma ibana ni nama nunga tapajojong pati na dinggani ba luhut mahita mok ningoti imahataku tuhamu na hugajay sa luhut na tung tagpahot mapatikta asa sibug magodang penggeng lau sagi matua sebodaka mauban na limu tanggung na satu na muhusi matana hogasi taun luhut na gabe mahuma na di balian sinupin na di huta ipas ma na di pogdalanan diuta be nasotupa mahua nina imatutu sehoras mahita luhut na songon nidok ni rajai ina akan napungui mangolopon dungi muli be manasida masih topot inganan na asaola ni patik nasidai sonang be manasida mangaluli hangluan na dangadong be nasida na mabiak songon na sailaun tung demak do nasida dangadong na magbada mokmohan manasida tunggu desan bedo ay modom pe nasida rian manang bongin suada be na makahua alayanggo babiat nunga masai mokniang ay sohea be ibana mangan juhut olan langgit nama dipapangani kugapang nama didokdahi sian batang aik na itobahi asa adong sika ni holi haraton na songon nang itaboto say humisap do namok niang alani say mutu mago hani babiati mangaluli dalan manang dia bayanon na asa adong juhut panganon na nunga pia hut matana paida aka binatang na asingi luhut na ay nunga tunggu desan suada be andi ni mok na nunga tung maus tipa dilat bibir na tipa buduk ijuk na pa ingot tabuna dungi dong adong pikiran dapat babiati ditopot mauksa hok bulu hoda ay lido sude aka binatang na asingi dipadok matuakai sude na neng manian mokdomu hita sude sahali pitu hari tobo nani hau bulunan asa tapakata pada tai disi dungi molo mokpungu tadisi siadong do tubuh di pikiran dungi hukut nunga tagbain hita disi ribukan mok miamin hina ungi dioloi aka binatang na asingi ma ni dok ni babiati sau mana sida mokpungu sahali pitu hari di bona ni hau bolon na didok nai hukut didok jala di topi ni dalan asa ita ia adong halak mamulus undang mate ita ditulangin na babiati ia dungdomu nasira di bona ni hawi adong mana mogede adong na manggoinggo adong ma na mangadung uksa na pagjolo mogede didok ma denai dalan na tagulang unako magodokku aik na dalanan doho sogot dalan na ibaru unako magakakhu ay tagulang doho sogot ali anak na taring maetek unako matukihu atik na magodang doho sogot hope ali anak naung magonang unako magdigaku atik na matua doho sogot kami mulak poso ho songon dadak ima didok denai asa moro manggakat uksa tu sadaruga dinas disadari ikut dung pe lima go di pitu hari asa ulahana lau tusi ay mabiyak do ibano bege upama ni poksoban na batok dapat uksa dibahin bogasna dapat ibu dibahin suarana ima toktong hinabiaran na dungi goma bodat mangat dung maibana didok ma dia dung nai
Sapataki tu ho ale nang nasoboto mabau. Sapataki tu ho ale amang nasoboto mabagbag. Mogjia ho ale amang tung dioli ho dai nang nasoboto mulau launi. Mogjia ho ale nang tung olo ho majakon damang nasoboto mabagbagi. Oe damang au di boto dai nang mabau modom di amak doau. Sabot nini piki ale nang au di boto damang magbagbag modom di jabu doau. Inang daba inang amak pe suada podoman jauh pe suada inganan si panganot pe so cupang ala ni hasit na iyale amang namok sinuan diau dohot ho ala inang namang itubu gabe lau au lapa onon lapa tu tonga ni tobak longon mangalului pogbue di hau asadong hangoluaku ima ala na ubay na pagi-pagion buhiku tubuan ni bulu sude pamataku. Ia lima nian jagi-jagi ni jolma, ba lima do jagi-jagiku. Ia diboto jolma nian goha, ba au pe huboto do goha. Ia diboto jolma uhum, ba au pe huboto do uhum. Alai ala sawadong lehonon tudongan, sia naso binoto mula ulaur, kabe so sao ki batu jolma. Ai dia nian, hagu goga budile hea do uhum. Mau musuh masa hali halak namolai, Manggulut gala-gala si gumudang manggulut gala-gala si gumudang bulan sabulan manggusanggus sa tao goltuk dibahan sinadainai dibahan sinadaina dibahan sinatabona undang moghot dila nunga togonna tubu tuga bohanonna nunga pola sapur pituari nasida na masibudilani sejua dosongon na mogmeyam suada na talu suada na monang sidung doi uwain putus doi huum pabua na mobisu kau atau kang jolma pahatau goga na sidai suadong sidung di bain dung peyau pahatau nasa mogujung alai di sima patag hinamagoku tasunggul mato haku hinapagiku adilion dunian mas apakang guan bain upaku dada hujaloi ai so tu dia i bainoku daron do hupangido dua bale asadong panganoku dangolia le amang sapataki tu hoa le nang au tapilau tu jolma au bola sau tu onan da masima nian jaloku anggoi so tuaha baenoku dahanan si dua balei do rikot diau nanggo palai di pagang si ubeoku asa hia do uhum gorani jolma manusia imana moguang na mora padde busi panopa somalate do laena hina mulia ni botona gaja niatan gabe sonang bedo nasida muli suadong na ungut asatung mo sapala do wau tu damang nasoboto mabagbagi do tu nainang nasoboto mabawi tung tapuri kau songon hogbo si poroani tung tapujung au songon tadiang na hapuluani inang dabamang sapok ni nipiki sogon yagoko di pangitubu ni dainang di poksinuan ni damang diau di lapungon ninna yanggo babiati sebusisia dogohana ai nunga sai manobo isapna dibaeni nasohea ibe mangat juhut do manosok murag do makarati holi sapikirat do dilului gohana manang dia do bahenuna asal sobu isapna tole hukut nunga sai pia matana mok diaka binatang asingi nunga sai maos tipa bodut ijugna tipa dila bibirna ya jumpa mambu setiki ni papopunguan nasidai gobe ma nasida tu bona ni hau boloni gagat ma nasida makatai alai lunglojan be nasida na moksi nonangoni modom be ma nasida apala lohotna gumiringgiring matong so diboto na humuso di bain mok nabe kola babiati na manadungo ai so olo nok matana nang di papeak dagingna ay nungasay tu si pangan gohana lau di bain yang na alai di nadungoy babiati say momagro mata na mereng humaliang gabe di ida mamulus potobak pitu balak dungi hapogan maibana di bain manungguri akan namodomi ninnama ngot beba hamu hehebe hamu say auro di dok hamu pok jahat say auro ninna hamu pangago unang au nungamago hamu sude buato ni busu
ida hamu ma udia jolma si pitu halakan ganup doi mo takebe a una ngau nakini nunga gogo mangalbangi bayanon na tu hamu sude ay hola na mudomiro di ay hola na mudomiro di boto hamu anggo sai songonido bayanon muna nunga mago hita sude bayanon ni musuh ibe mau pikir mahita manang dia si bayanota asandang olo ita modogodok dinna babiati dungi didok nasida mamangalusi roamdo daga janami manang dia manimu si bayanon bana olo do ami mangoloi asam masih bayan na horas nina dungi didok babiati mamuse nunga adong nian huboto mok miam si bayanon alai ati petung adong dongan namok sogoni goha disi ay sotok bayin holantai ni ba ria togop do hina dungi makuling mabodat di dogma badia manian miam si bahiron anggo sociado tungjuo ni hamion mai pabua ma asau boto habi nina go adus ni babiati anggo tung sakapunian da tung adong manggago di hitaon alai anggo tung na diago todina do ibana bada tung aha do hononna tutodina ma ibana mog bilang nina atau belosongoni badia manian pabua ma asa boto hami nina budati dongi nina babiati ma cuci mata bain ai idon na gumogo mandungoi halak nina molosongoni cuci aha ma guas baidon nina budati muse cuci dangku mata bain nina babiati yang gosong gel dulu pe di lala manang ise tukona niranggo dang panganon dope alai molon nirangku manang ise polang eduli lada gay mekak mogdalan manong ni pangidoto dita ma hamatean panganon maibana alai disi di bege boda tiba hatana pitok ninda ma palias mahatam ay ko mangago do ko ham nunga mog diang watong nasohea mga jubuti nunga na ngami papangananmu nunga pia matam mog nida momok nami nunga maos tipa budut hoi jumu tipa dilat ho bibegu anggo wau tung naso huoloi do tu juji anggo songona idok mitu pangalahona ali aku ni dasala hita tu gajagopul molo masa juji di hita ni gajanna so pamotowanna nina dungi didok babiati ma dia ubain sa pitok ho man dekari na didok niba molo taksia na huida hagogo ni hata pitok sai muba do gogo mangalo ua mokpaima mahonian jolo di hata ni akadong anon manang na dia bedo hononna yanggoi pitok sai horo sakkan mangaluao dungi tanggo tu na nirok mi sala ita tu ga jokopul molo ita bajuji dang na tutui ay dang dohot juji di patik gajai dungi namandungoi ita do ituhut asau nang mago hita di bodi halak dinna ari dok buda tima mabia gau diau matau di tautu mabia gau di biahu matau di tautu yaho pangago niat pangohiat doho si sok muda unang patik ni gajai hea so nunga mago hami bayanonmu tu maul do au poksia ni nandidokmu ay hupikir molo manok bodo na wangisapmu ubay na tu pikirmu mandok masa juji ia olo pe akadongan mangoli hatami anggo au tung na so olo do au disi so tung mago au di pangato nina ia longsongoni sai moksuali babiat do bodati lao so putus ta ini babiati na nai mamuka juji bot maari gabe murak manasida tuinganan na alai adong 2 hari lau mababiati manopot bodat didok mahatanas songonon ari pedan buasa pola sai ho gumogo mangalo ataki ay dang pola dia habiakan mudisi pos waham ay nagap padebe do hita madekar alai nangulangi dada pola sai ho tuju woku ipe unang ma sai alo jolo hataki di popung wata nagonin na
dungi didok burati ma mangalusi ba moloi manimu ba begion ma padok ni akadongan nunga pula goho manopok di bana ayangu di papunguatan nago pasobuku manasida madok tibangan nabe ina burati dungi mulak ma babia tu inganan na ia dung cupang mo setiki di papunguan nasida sisa hari pitu ari tupu manasida tibona ni hau boloni nungi madok mamusi babiati badia do ujung ni pikiran muna alai area kadongan tengok tujuji na nain pukauta na huruk na suang saon nina dungi pitok bodati ma mangalusi dungi pitok ma botok bodat ma mangalusi unang sayau do hononmu na tungokar mangalo hatam akadonganon masukun barang beha do honon nasida yang goau so aha pogriku disi nina hut songon na mangalesem ay so malon ni budat hian do pangalesem ni didok budati mamuse tu akan hamba pungui ate akadongan beha do pikiran munat tengok tu na nidok ni babiati yang goau ba tole pe tao so aha pogriku disi nina dungi goma hogbo didok ma au pe dungi goma hogbo didok ma au pe songonido do honoku tole pe taho aha paduriku disi ay nang hona au didanggu sopolai hilaloku nina gobu seuksa didok ma ba molo songoni au pe dada na pola mabia gau ba molo tole nina ba tole ia au ba tumpola ma hilaloku nina Kamu sehogbo lobu aili doot akana sing lasongoni bedo hatana jadi gagat mana sida na maujuji jadi didok bodati ma dungi didok bodat ma au ma pagjolo tu jiji au ma pagjolo danggu konina atong ise mahita jumolo mandanggu nina babiat anggo didok waku homa pagjolo mandanggu gau dungi goma alus ni bodat oloda nang huboto hian ho na malo mandekak ido bain yang didoko songoni ale hudok pe songoni molo au panimu pagjolo mananggu bajaga ma asa udanggo nina nungi didanggu bodati ma babiati hona donian alai asal dais do dang pola mahua dungi dina babiati ma muse mandanggu bodati alai tak dipasipi do mabain pokale leon dung didangguk didok babiati ma dunga hona o ale pedan nina dunga hona tutu alai datung posoni nina bodati mangalusi ale popo ibulu do datung pola huilala nina atong molo songoni uji majolo majakit anggo dung donget duli lala ho asau pangan nina babiati dungi majakit ma bodati danga dong mogu gogona ima tadana naso adong hasit di lala atong ise muse nina babiati au majolo nina hogbo alai didok babiati ma dang songoni sadok dijaga be ma dirina alai ay manangisi bana anon nahona ima saud panganon alai didok pe songoni sa itu usa do lau matana sa ido dianahon batole ma nina usa alai ta di hidup matani babiati do usai matok pos roham dang pola goku hape anggo di bagasan rohana sadok ikonido tujuanna asa unang pola dosa dia majaga usai di rohana umbai di hidup asa pitok hona danggu gonna taksongona dopak hogboi matutu dituju hape pak ni usai do saut hona didanggu ngedul ma dilala gai mekat mogdalan dungi di sogo babiati mai laos di pangan haru tole mamuse nina hogbo di popunguata sahalinari namai suang saon sae mai jolo salion nina babiati ale makuling mabudati di dokma babeado ale akadongan sude mahita papangan ni babiati ihan donian na ujaga omen sa majuga au na ujui alai se tokang hudoi di dok kamu ida hamuma
nunga subu taka na naung lelengi so mga juhud. Alay tole ma biya bayron tung sanga sok tau loi be ninna. Dungi lau ma nasida masih topo inganan na. Gia jupang ma muse papitu agion tupu ma muse nasida dipopungon nasidai tole ma muse juji kebe hona danggu ma robu los dipangan babi ati mai dungi muli be nasida jupang ma muse papitu agion tole muse juji dangguri hona ma hoda los dipangan babi ati dung sai lau be ma nasan sida masih top inganan na cupang ma muse papitu agion tole juji i hona ma hogbo los dipangan babi ati tole muse suang sai hona ma aili los dipangan babi ati dung songoni pangala hona di ida akan na asingi mangaguk ma nasida sude tu jono ni bodat dirok ma inang amang songoni do hape pangala hona na papidop pon do hape rohani babi ati di hita o seluhut na din akan ninna be alai didok bodati ma mangalusina sida tahun hamu ma hama magomunai huluk bau niya doi na jolo tu hamu alai dada itangyon hamu ikon hamu ma na didok ni upamai tinalik bulung siubi pinak sawang bulung siala unang manoso be hamu dipuri dada si paingot soada au na sude hita maju ujui hiya na suda do hita papanganan na anggoi sude do hamu mangoloi ba beya manuai bahenon inna alai songoni pe padok ni bodati ohana pe tung maksa do di pabainan ni babiati dungi jupang ma muse papitu arion bokpungu ma muse nasida di bona ni hau boloni idok babiati ma ise ma ale tole saunari ba au mada gajanami ina bodati mangarusi alai nina babiati ma dia do ubai na sepito ho manosoton dirim sepito hodo hida majaut dongi didok bodati mangalusi olo dan nunga boto akalmu asagi mago do wau di bok di roham aku tole ma danggung ma au asagi pangan nau anggo saina mate do iba manang adigan pola seingot goha nia maniba dot inaima mo anak diba ninna tong songoni hata ni bodati makpiking mago ni babiati songonon sa nagumodang do hata ni bodat nia sayid nagumodang do hata di bodat nia suwon dumenggan na maiba jolo aku pamate asa bulus ko aku muse mangatot akan nasingi inna hana asa tole matutu nasida hona masasap ni bodati nunga da meka dekat do saut maho pangatok kunina bebiati dungi ni na bodati ma dan tak jua betutu ga janami saut ma panganon muau alai mok jaji agi do pe au dan tak bain do pe anggo sadagion nina dang tak bain songoni ikon sadagion do nina bebiati mangurusi ale ga janami ada nujuji do na boi mok jaji manggaka hutang nina bodati muse atau ngolo songoni piga agi ma goa janji pangido onmu nina bebiati mandukun dang pola leling maingidoku nina gajanami olan opat agi sabing do nina bodati aya pala ahau kuan nagikot umbain pola mangido jaji ho nina bebiati muse mandukun ikot mada atong gajanami ay na injolo pabuaku tu dabang do tu dainang na alangon mu au asa unang sa ingot ko hanasida namboganak diau ala leku pe naing ma dohoti topotaku una sa hirim bego hanasida na mangulu au tu jolo anon ima da tong ikot naga janamini na bodati beama ya sogo ho di bagasan opak dagion ni na babiati muse dang tak bain sogo da ga janami ai molo dung utang magoang na dakka do dupang dang tak bain hata mangkaka utang asadang na tak juai sogaragon ni na bodati mangalusi atong molo songoni balehet na babiati dungi lau ma bodati tung masai maksa do gohana tung mahiang do ate na di lala dang na tak taut sa do uas na pasagi-sagi hama magona na ikon mate ibana panganon ni babiati dungi didok ma oe ale liang madi utung na bolon
opung mata niari talion nau namok sidang olonon ay ugat ni langgunggum doon tu ugat ni baja ay tung sukot ni hinadangol do nariawon na sawada tu dosana saludang diharabi diosapi atingano nungau mo sapot nipi nungau maghinabago mangakat mapadidit mangisik tu ador suadong HP tagpasiding molodong goni pinasapok buku panggotilan ni pahai molom mandokon poksogyon dangadong nasoniai ay sina bilog pagsuapan ni bog akola sian mata hako ni ilu di bahan habuk ni koha dang tagdanggu nagatung di dolok ni sipak pahi mate mau habe dang ingotom be nadung songon boka siapari oe ale porto dion lapung sibaran lapa-lapa jadi lau maibana mangaluli ai inuman na kepe jupang sama tutu ai hidi sada gudung na hinali ni halak manau ni uksa di pasebu mauasna di siminum alai na lau minum ibana di dama halinuna di bakasan ai hidi tugu masih suman tu ibana dungi mekel maibana mugdida di dokma di bagasan kohana ay kon mate mahape babiati bay nokkulison di nagohana tu kese dipikir ibana mahatana si dohononna tu babiati asa saot mate ibunuonna ia dong jupang ibana hata si dohononna atop maibana lau mandapoton babiati so jupang dope jaji songon namo hosa maibana di bensa tu jolo di babiati dung di ida babiati ibana disukun ma wasa pito goho ale ay so jupang dope jaji na nidokmi ninna alai di dok bodati malus na tutu do iniap ale raja nami datung dan jupang dope jaji na hudohi alai na pa jupang do au do hot sada babiat apala na suman tuho masih godang do hata na goa di pandok tuho to masih hasid do haku umbegesa ido na hupo boa tuho ale raja nami umbena pitoro au nina akadia magoa di pandok tu au nina babiati madukun tung sikot do hata nagoa di pandok tuho ale raja nami nunga leleko nina say diluluya sa bunuona nasa ohea doho nina jupang sa tung tangis do au naking didalani mogningot nagoa ni hata ni pinadok nai nina bodati tung isi mabaka ni madok songoni tuau nina babiati ima tay longang ni goaku raja nami ay tung pola do ditolon na ikon panganon na doho isi di ida nina bodati ay apala tung beha magoa gupana di daho nina babiati buse apala tung suman do tu gupam ale raja nami nina bodati mangalusi beha olo doho manogyo nau mandapot to nibana nina babiati olo do raja nami nina bodati atong dinggan togion mautusi sai mautangmu malua maho dang saut beho panganoku nina babiati dungi bokat manasida na dua di pahatop nasida do mogdalan dung lam jonok nasida tu lapung godungi manukun ma babiati di dokma dikan dia ma inganan na nina dungi nina bodati ma boti ma iya le raja nami na tole pa jupang mahamu sada na sama na gogoi moksia do gogo mahamu manangise monang idaun manang na isit do tutu raja barang tagamon soadong hamu taluan non manang ise ay dang say adong na dos di hagogon kakak do luluan na suman alai so tumukan non na talui ala so tagbebesa matataduk so tung pigol na yung bebeon na so tung tuaw di bayan panubesean ni muruk na ay tupang do bolon gaddag na metbet pajupang na bolon tahapit na etek asa tung mabiyag doaw nuwain di biyahu matahut di tahutu dungi ay buwaso tagalo hoy bana maon baso tung dohotau raja nami dibunuh nangwa palau si buan barita asam majakit mau jolo dungi ia do pahian non huturu pito hatop malojong tusi dungi pito sigop maibana sogo sotong jumolo ibana manogoho ay bagasan aek do huhut ningananna nina bodati lehet nina babiati dungi majakit mabodat tu hauda tibo
ditudu masiani dopak godungi huhut didok hatok da kajanami pitok soro sotong jumoli bana mangko makuninna morobas matong babiati moikat mahibana hatok dopak godungi manaili mahibana tutoru didaibana matutu halinuna di bagasan aiki apala masai suman tu ibana di paireng babiati mauluna mamering halinunai gabe di paireng na ditugui ma uluna di ida alani masai mosop ma ate-atena tutu do hape na didong ni budati ni na rohana dung ditibung matu togu lau manogo babiat na di danai habe boga maibana di bagasan aik na digodungi lasma atong rohani budati mambereng sian gicang atau maibana mijuk siani dibuan ma aka dakka di hau ipadabuon mai tutogu hut maridok mate hotusi alepok jahat ai pangagor ho do madok na ujui molo sinuan na denggan dogo tilon ape na goa di suako pada goa magotilonmu mate ma hotusi ai nonga na sai godang akadongan di papangani ho ina bodati hut sai padabuon akadakka di hau tu bagasan gorungi dohot tu akabatu asaharu mate di kohana jadi mate matutu babiati di si dungi lau ma bodati tu akadongan na binatangi di pabua ma naung mate babiati di bana di bagasan gorungi jadi boklas ni roha mas nasida seluhuna ai out nunangi na luhut do nasida mate papanganan na idok nasida matu bodati tuadi maya lerongan nauli lagu sesau ma bisukmu do hamalonmu mabain pohogasan di hitaon doge mok suka ma nasida jala mogolop-olop didok nasida mahuhut ia sinuan na denggan dogo tilon ia binai na goa seijia do jaloon ia makuring mabodati didokma aliaka dogan ia susah pe ita dibain babiati ala naso dioloi hamu do si paingot tu ujui ia nggotu jolanon iko manat-manat mahita mau pikir ikot hamu mahatani upama manggual siti daun mangan hoda siga piton tu joloni lakaon tu puri sinarion ikon pino roha do rohani dongan jinaga rohani musuh unang susah iba asa ikon jaga bema hita ditahini pangago ai molo dung tinggang pogjolo mal jawab mana dipuri tano silak hitang tinoto ni opunsani danga dong labani hilang taganan do na morale sigurapang na bolon tu sigurapang na met hogas maaka na bolon hogas nang aka na met binanga di siobing binokat di tarabunga tu sanggar maapore tu lubang masatua sinong mana pinahan luhut mahita moktua goluk tu mababulu take tu mababorotan say mate mamusu hita tu magam haruan tubuh mabaringin di dolok ni banuaji mamora mahita madingin tupau ni mula jadi sada silopagarong dua silopaubi salak pe madok na denggan sude mahita dapuk jupangan nauli ima jolo saya ni hata ujung ni nonang ni naborati dungi lau be mana sida botima